Gel. Селам алейкум, пошто ми тетка на ела Facebook. Ей, малку и гледам. Амаро Кардаш. Дали шај секоја петок те пустини за омасек Рамазани? Кугим ли? Ja. Hem ко TikTok, hem ко Facebook. Tamam. Desetinin ma Тај са ка ова мисафири корома прес те вакирале неко бордром ко тектари емисија, немко краја геро джемали тежана. Прво, со те вакера. Прво, те рода заштита. Ангалко Аллах Джелле Шану. Таро армандендо. Палдимо, понижимо, ладжадо, шейтан. Вакерендор. Аузу биллахи минеш шейтанир раджим. Јакана, елхамдулиллах, иншааллах, заштитиме си ем лестар. Паријадова, соджала, кандина, Аллах ескоро баро анаф. Те искажина кај овси упредерса. Таро аспекти статус на тан. Хем сопена, ја? Бисмиллахиррахманиррахим. Коана Аллах ескоро милостивот и самост. Тек палијакава те искажина захвала. Каршијамаро господари, каршијамаро јарачија, ојекутно Аллах субхану ва таала.
Соске захвала, баш шо свако шукарипе со денгјаме. Прво састипе. После о мангле трујала менде. После шукур јек керамитка упрала марушерот. Хамди леске јек боколи маро ки амарисинија. Башо свако њамети, шукарипе, лачипе, башо свако благодет со денгја упрала менде, трујала менде, хамди припадинела јекутне Аллахеске Зулџелјали великрам. Овтано јекутно девел се молесте јавер девел на неамен. Ов господари исто конгорот хај западенгор, ов владари таро судно диве. Ов си од ова девел тај господари со нанеле тан, нанеле рига, нанеле форма, нанеле састав на органја, на не саставимо тарокотора. Оси возвишимо упредер од овате ове слично махлукате, створени енцар. Се овси халик, створители. Оси возвишимо таро свако кусури, хем особина со препишинела кусури. Овна пирела, овна бешела, овна моринела, овна совела, овна хала, овна пиела, овна не бијамо на бијангја. Овси Аллах Джеллешануху, саринен дикела, саринен джанела. Минато сегашност хем иднина, леске и са јасно им познато. Хем леске време на валяни, нешто те дикел, кој јек моменти Англи лесте остваринела пео минато сегашност тај иднина. Бар Олаф јака на вакергум, накај свако јек кашајте халолле, али о пейгамбери алейхиселам сар вакерге. O ilimi İslam eskoro. Vakeren, prenесинен, buvlaren, belkim odova koji so šunela, kahalul bilam pošukar odolestar so penela. Prenesinela demek vakeren. Eke akavasi o čisto tevhid, o čisto pakajba prema amaro devel Allah Đelešanu. İslam eskoro koncept baš od devliba. Ali akavat te ana salavat yem selam ya amare mangle resuleske. Amare mangle peygambereske sallallahu aleyhi ve sellem eske. Tevakira Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ya Rabbi salavati hem selamine kovel upral amaro peygamberi tay leskoro ehlil beyti. O devel biringe Hazreti Muhammed'e hem oleske biçalga vahiy, vahiy soy objava. Dahningale vahiy hem dengale o Kur'an azimuşan. Kur'an soy olil soy kalelamentaro karanlık ya legarelamen konuri kisvetlina. Kur'an Allah eskorolafi objavimo Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam eske teşay ofte buvlarelle te havlarelle eciyan eske Adem eskere çavek. Amen lestar dikaya sar urneko sarvalanite halova Kur'ani, sarvalanite tumaçina Kur'ani, sarvalanite jimna Kur'ani. Akiyarat
џемати мислимин, миро џемати, таро онлайн меџлиси, кераја лафи, тари тема о фадилети, о вредност, о хаири, о лачипе, о шукарипе, таро читибе Курани. Ака јако вела мари тема. Тема на дискусија. Али пред те почмина баш ја мари тема. Тумен сар мире аскеира. Muhammed eskere askera. Bismillah vakeren hem ulaveno dersi. Spodelinenle. Kotumare profilija. Kotumare porake. Hem šunen hem spodelinen. Tagirinen anava. Te šaj Allahe skoro čačipa, te buvljara ko svako ker, ko svako insani, dži svako kalbi devles keri вистина текувет. Ода јас ја мари цил. Мухаммедес кере, аз керен гири цил сијакаја. Акава си хизмети исламески. Акава гейнелапе кои бадети. О асхабја ширинге девлес корочачипа. Тумен да лен одија улога која акава виртуелно хајати, која акава виртуелно дуњаја. Какава виртуелно свето, уламен девлес корочачипа. Бисмилlah, англиман детано миро пани те пија хаириси, соске таро пани да сием керде. Бисмилlah вакерава, пијавамо пани, тумен бисмилlah вакерена, улавена, амаро дерси, амаро ваззи, тај насихати. Иначе мансарта не палем мере ученикја, ари повише дженези емерат. Акате тано амаро право Мухаммеди, акате тано Джабир бин Абдулла, акате тано Абдул Баки, акате тано о ходжа о Елмири, акате тано о амаро право Муса, хем амаро право о Емири. Задужиме тане техникаја. Одолеске да мансар свако раттане, акате Аллах Джелешану рази алендер. Моментално, Киромани исламско школа, кедиме, ко хизмети исламеске, ке менсар онлайн, дружинајаме. Тема о важност, те окуина о Курани, те читина о Курани, те халева о Курани, те овеламен кокер Курани, ама мате овел чив до корафти, мате овел пакјар до попешкири, мате и калале само ке да мангајате хасовли килесте, мате читинале само ке да манушка мерел, него о Курани, јеке муслимане скоро, валяни те овел ко видно тан, хем ко доступно тан, ко астали, ке да идате овел уморно, ке да идате реселтари бути, ке да идате кеден песарине кокер, Курани керим харите правел, јек ајети. Те окуинел, одвајтано Аллахеја лафи кериба, одвајтано јек контакт Аллахеја окуиндоро Куран азимушан, ко два моменти те пене поново објави лапе о Курани азимушан, а очитатели заменинела Хазрети Мухаммедес, алейхи салату васелам. Куран азимушан, валяните овел, ко свако кер, ко свако астали. Ов на валяните овел ваздимо кобавера тана. Иначе, акате ли нуманге јек подсетнико, тај сутно дерси, као вел, тај сасием со понеделник. Иншалла, састевесте. Одерси као вел,
ко Рома Прес. Ама мислинава о Рома Прес, колку боро сати пишингја кај ова Кој не текваш? ења текваш, амен джаја деш текваш. Баш од дерси, Рома Прес джала ења текваш. Значи, джемати муслимин, тај са амен, аракаја амен ко Рома Прес, одотар када амаро дерси, ама ења текваш као вел овакти закажимо башо амаро дерси. Иначе, о джемаати со о англуно дерси шунге и тема сине о важност старопости ко масек Рамазани, па о ходжа амаро тари Белгија о Атиф Рамадан, нали, родингјајек случка те андина, таро шех Абдул Кадир Гејлјани, тај омато пијаница. После приват пишинге манге буд джене, кај буд шукар осетингепе, кеда шунге евлиенгере патешествија, ленгере случке, па замолинге, када кашај, англо дерси, барем појек случка евлиендар, те андина, те вакера, иншалла лендар фейзикала, иншалла ленгере берекетеа пошка кад хавдел амаро расположение ко дерси, иншалла па ка заслужина ленгоро да шефаати ко судно диве, соске ко судно диве, накерела шефаати само о пегамбери салаллаху алейхи ве селем, него ко судно диве шефаати керена шехидија пегамбера евлие Кур'ани пости курбани Bila mutan ko te kıldingen namazika rodel Allah hestar izin dozvola te svedočinel kaj tu prileste kodovatan ibadeti kerjan Allah skoro anav slavingan pa te mangleo Allah Teala hari telo karel pokovlo tuja teovel o tanda kaj namazi kergan sežda kergan šefaatçija kavel ko različna hadisi šerif jakava si vakerdo prenesimo havlardo vakerdo amenge amenda te andinge mevliyen so vakera inşallah le goro şefaati da kadore sel ciamet. Onda te ispunina orodiba amare publica coro te vakera poek paramisi poek slučka poek patešestvije evlijenda palem taro Šejh Abdul Kadir Geilani ka vakera fan ono logika dika kastar so kandina poek slučka ango dersija. Sani okej so snimljeno? So dobro? Soske? Za YouTube nema potreba. Ovo rahati. Yek puri dayori lakeri čajka prandinel pe ali nanela čeizi te biçalel bori peçiya bu da puri dayori eçiya bayrargela korkori bizo rom orom lakoro mullo terno purili bangilo lakoro dumo sar puri daj doresle ovakti te prandinel peçiya ali čoroli pe odija doba isto saravdi veda najela čeizije bojra sar te biçalel ko keređamo treskoro eçiya bizo ništo se kirinela pe daj a oj panda iako si puri kerela buti ko pazari biknela tava. Janina save tava?
со плетинена асавке клопке тава. Волна. Ja, нали джемперијален цар. Керена. Ој од ова бикнела ко пазари, али джала ти бикнел никој на кинела лен, ој да денгјапе годик, те джалко Шех Абдул Кадир Гейлани, јек дова, лестар, те родил берекетеске, те вакирил Шех Баба, јек дова кер, те шај, ко пазари те овелма берекети, никој ми роба више на кинела, пури да ме, нашти, муштериен цар добором, те контактири навпа, те убединам нека сте кинел. Тири дова белки хајреске ковел, уштел гели, Шех Абдул Кадир Гейлани јасте, те родил дова башо берекети. Кувјаките гија. Абдул Кадир Гейлани кајтано, еке одете. Ки бавчао. Чепконела хари, срединела олуѓа, Шех Баба вакерѓа. Јек дова, тик мен акава исима само, ми серми ака јаси. Јек дова берекетеске, те кере шунгјум ти дова одевел на иранелала чучи мазуми палал. И ситу јек тере джанго девел, одова цело джијани, лафи керела. Меда агар, шунин доролен, еке алюманге, туте јек дова берекетеске кер, те бикнава кала. Абдул Кадир Гейлани лела одолат хава. Фрдин јалену преко тавани тари медреса. И пури барка шачили. Шех Ефенди вакерја. Ој си ми шермија сокерја. Ме сока бикна. Дова тута родинга. Абдул Кадир Гейлани вакерја. Ми дајджа, ме бикин јумле. Джату тај са ава каја доба, калете паре. Не се хикмети девле скоро. И пури гели кере, тај сутно, диве. Авела, палем. Ки медреса Шех Абдул Кадир Гейлани јасар. Акерја Шех Баба ме паре. Акерја беш, аджи кер хари, каресен. Пури да се крди не лака. Кеда одотар, тринчтарче не авена, родена Абдул Кадир Гейлани аја и ексредба. Примингјален Абдул Кадир, појрум вакер, ќе беше на каде. Шуела и пури да. Шех Ефенди вакерла, амен кераја броден цар буди. Јек туфани астаргјамен ано пани ано море, амаре бродја, чиндило едро. Очар шафит денџанено, това и балбал со турин дела сила хем пиравела обро. Чиндило дова јамен сред пани више шајте мера. Вас дингем амаре васта, хем вакергем амаре господареске јара би вакерја. Те спасингјана мен тарија каја ситуација. Кераја ниети амен садака телегара ки медресата ро Шех Абдул Кадир Гейлани. Одоле садака кере хатареске ке совети на јамен. Спасина. На кела јек чирикли, ко броди фрдела аменге тава. Тринклоп кетра тава. Блоп. Ујрандиви чирикли. Амен да вакергем Субханаллах. Одевел јардам кергја. Лелем суф, лелем одола тава. Сивгемо едро. Куртарингем амен одова диве.
таромериба. Екјакана амен соштар джене, машкараменде чивгем паре, леакаја кеса пердотане златникја, тире меде саке хедие, кераја. Abdülkadir Geylani İran'la peki puri vakirga. Dayoriye vakirgum bikingumle. Leakana to kosmeti teçiyake o çeyizi spremi. Eker yek kerameti taro Şeyh Abdülkadir Geylani kaddesallah sırrı. Ela inne evliya Allahi la khawfun aleyhim ve la hum yehzenun. Koçaçipe Allah heskere evliyenge dar nikat nanete ovel hem ola mazumi nanete açon. Lengeri dova mazumi naço. Kur'an Olafia vela taro qara'a. O koreno Kur'an tar akalatrin arapska harfija. Soko prevod znači nela te čitine. Qara'a. Iqra. Kur'an čiti. Valla belki najhari čiti molil sijah kana više u Kur'an azimošan, ali skoro nav tano čitima. Okuyungan lima. Čiti be, recitiri be, piravela, značaj olafi Kur'an. Ko Islam tel olafi Kur'an, gejnela pe, devleskoro lafi, pišimo kolil, devleskoro lafi, dendo objavimo Hazreti Muhammedeske aleyhissalatu vesselam. Musa, što dikino da te? Gospodine. Mogu, ovo posle kada. Tu men oven fokusirime ko dersi. Soske svako mordiva defokusirane. Šajte bistro kaj ću ja. Peygambereskeri definicija isyamen Kur'aneske. Soy peygambereskeri definicija. Şuna sorake ga peygamberin Tirmizi zabeleringa. Kur'an devleskoro şelotano. Kjaka dünya. Nalisi yek ayeti kerime. İkeren tumen ko devleskoro şelo. Hem maulaven tumen ko kotora. Va'tesimu bihablillahi cemi'a ve la teferruku. İkeren tumen ko Allah eskoro şelo. Taj tefrika makeren. Tefrika soy ulajva. Grupacije. Islam zabranila grupacije. Znači, carstvo je zabranilo balano, te ulava islame skoro i ekipe ittihad. Koliko tora? Haram ta. Saro alkohol si haram, grupacije haram. Odcepuvanje haram. Islame skoro i ekipe te pagelpe, koliko tora si haram. Ama džavlji, ve vakera kava monuši. Kur'an-ı Kerim silen alina okuyunela. Kur'an-ı belkim dolena kovas alina sledinena. O doleske da akavaju rezultati, a v disutni situacija e muslimanengeri ki celo dunjaja. Saso desinela pe muslimanengeri košero. Hem saso desinela pe odolenge so na nemuslimanja.
Саси од ова со верникја, значи ти не на Кур'ан азимушан, хем на икерена пеко акалашело. Соске о муслимања те би икерен си не пеко Аллах ескорошело. Кавен си не канен си не правда, хеме не муслиманен гена. Ола да рахате, кажи ми си. Месретнин гюма јеке историчареа, Лафи кергем тари Отоманско империја со синеки која калат ханаки Македонија паншел бершана, значи панш векија, ола синеакате, и кергем Лафи одоле историчареа, ива кергја ки статистика, джикоте сине Османлијакате, на не забележимо ки државно архива, соске Османлија и силен архива панда дживди, на не нијек белешка кај некој некас мударѓа криминал кергја ки Османлиска империја ки Македонија. Дикен која правди на анге. А авдивеака на дикено криминал ки која дереджа ресля. Билјам ко властодавција, одола се икерена о власта, ленде да ти каја најбаро криминал. Понекогаш агјарда десинела. Саакавај резултати со на икерајамен ко Аллах ескорошел. Не мора одолада со на немуслимања те икерен пеко Кур'ан ескоро канон. Него амен те сием сине рочкали е верникја, амен каана и правди на ленгеда, амен геда. Хазрети Омер ради Аллаху ан, кеда освоингја во Јерусалим, о бискуп, а карелале ки црквате кълдинел намази, Хазрети Омер кело хари после ачило вакергјана. Меака те аврика кълдина. О бискуп пучля Хазрети Омере. Па нали тумаро дени на керела разлика машкаро мануша. Соскена авеакана сар халифа исламескоро те кере чест амен геда тој баде ти кера амен декицар. Вакергја о проблеми си палман де сакал. Тена пенено муслимања акате о халифе кълдингја каја си джамија, па та нален тумари джамија, односно те нален тумари црква те керен на джамија. Мукман ман ки авлинка кълдинав, одоте кълдингја, хем дикен керамети Хазрети Омер ескор. На само Хазрети Абдулкадир Гейлани астро асхабија да си нелен керамети. Кај кълдингја до те джамија кергја, джиавдиве постојнела Хазрети Омер ескери джамија, карши кангерик хем Хазрети Омер ескери джамија. Хазрети Омер живингја о адалети, соске сиклило е пегамбер естар, алейхи селам. И правдина воспоставингјала, и кергја пеко Аллах ескорошело. Али джангля кајо идна кустика, као велен курања пакјарде ко пешкери, као велен курања ваздиме ко учотхан, кај каленле само башиш со влите хану прилесте, као куиненле само ке да манушка мерел, ја да джинја бенгате те палдене доле куране, а на те халовен девлескери порака, баши промена е хајатескери, ем те авел нелпе јек правди нако живото. О живото шајте овел рај ки дуњај. Те живингемо Курани. Саджикоте на читинаја о Курани, на халоваја о Курани, хем на живинаја о Курани, на наја о рај ки пуф. О Јеховина сведоке, нали и силен јек лафи кај и пуф као вел дженнети. Ва и пуф као вел дженнети тегани, кеда ка владинел Кур'ан ескоро кануни шеријат.
Акана палем ми го диджала ко Джефри Епштейн. Омануш педофилија керја, омануш трговија, малолетно чиенца керја, чорде и чаве, таро чоролет хана, таро танакоти и погодиме природна катастрофа, пример поплава, земјотресија. Ола му ке напесар хуманитарна организација, сај чавен лена, бикинена, Джефри Епштейн кинелален ко остров, со кереналенге, дарав керенален, те даран, те шај иек хормоните лачинел ко ленгоро рат, па одова рат и калена лендар, па чивена е барва ленге, политичајра, глумција, ро, акава, сарви кинела песен, Холивуд, пеачија баре, на андинава никас, соске цензура шајте чивена менге ко дерсија, емтена керавише дерсија. Јакана јек асавко манушке да астаргеле, моментално и силе 3 текваш милионја документириме криминал буќа. 3 текваш милионја. Джефри Епштейн. Крал Јамалија са одотесине. Билам пренесенело пе кај некој лендар на мангавате кував пуране председателја тари Америка, хале билам мас таро чаворе. Женесо десиња. Кувјако судо, хем јек таро одола судие, правобранителја, Ангја Карари, те на овеле нисави оптужба, те овел имуно, никој те натужинел. Толку. Леске шај. Ту менге нашти. Осој да те керел, ту мен нашти тужинена. И акава и акана човекови права. И ака ја демократијата но ја систем со родена амен те живина. Акава и правдина е светоске. Па амен дикиндор ленгере филмија и амен сар ленде мангајате ова, акава и тано култура, акава си ја мари мина, акава си јек форма нево стили живи баске, акава си у мода. Еке дик? Осудство ки јек држава, некаске дат, некаске очево си. А вако шеријати, ко ислам, јек чај, која нав Фатима, чорга, синела јек на свалипа, тари клептоманија, чорела, угледно фамилија, барвали фамилија, таро јек арапско племе, сила статус машкаро Арабија, ама чоргјан нека, стара старгела сар чорела и валјањака на премало ислам, кој чорела, ова сте чинел, санкције и сико ислам. Але мануша асхабијате за унинене пегамбере себе писои тари барваликани хем угледна фамилија, нешто те локјарел пе те начинел пе лако вас. Холјанге амаро мангоре су. Кеда о пегамбери холјанела сине, акате јек вена шувлола сине реси. И холико ислам си ибадети. На не нефси. И клило англоджемате, англоджијани, хем јек говори кергја. На акаја Фатима, таро акава племе, него и Фатима бинти Мухаммед, Фатима Мухаммедескери чај, ске лескери да чај Фатима викнал. Мухаммедескери Фатима те чорел, ме акава лакоро вас качина.
кен исламе скоро адалети, праведност. Кур'ан е скоро хајати. Шеријат сој. Правдина. Јемиран гјапео доле манушенгео доле делегација ке со алете за мен. Джанена ли ту мен ангуне кустика состар пропадинге англо девел. Соске девел бичал галенге казна, а запи управдан тари хаваја. Соске ке да судине насине е барвален локјаре насине. А ке да судине насине е чоролен тешко казнине насине. Оштро казнине насине. Тоа е пример панда егдром тенакер. Јаме нака најке коакава модерно демек живото живина е. Исто е. Ке да дисаве силна народо какеренијек хатаја, ленге ковло понашине напе хем ко коментајра, хем кимедија, билямо лафија ленге, оанава ленгере на вакерена, иницијајля вакерена. МС. На вакерена Мемет Сакипов, пример. МС. Али те кергјајек факири чороло, анавда вакерена, е даде кислика и калена, оледа вакерена, и мапа лескери, и адреса да лескери ка вакерен. После коментај. Ке да и власт некаске дат, некаске очема. Фалинела аменге Кур'ан азимуш. О хајатите овел премало Кур'ан азимуш. Еке амен акава китапи со анела аменге акаја правдина. Сошко пейгамбери алейхи селам вакерга Hazreti Fatima da te čorel lakoro vas me kačina. Соске о керкипа против и вистина керки да те овел против туте да те овел кандаре лакотан. Ислам акаваси кавела. Акавасите и керамен ко Аллах е скоро жел. Allah eskoro şelo sosine Kitabullah. Eskoro kitab. Kur'an azimmiş. Ali te kergam nekat lafitari pravdina adalet odote da şayte andina akalavuk. Palem Hazreti Ömer este ka İran amen cemaati Müslüman. Ömer radıyallahu anh. Јек јахудија мисли на васина, ака на парафразили на во хадиси точно на давама годи, мангле кој тано муслимања џамија те керен, те градинен џамија, ке девле скоро кер. А он мануш на мангела те бикнел потхан, ола стегиненале на мангела Hazreti Ömer da gelote steginelle, halifesi ov, Emirul Mu'minin. Ovda steginela manuš, manuš vakirova tudda ka tuži nafto, ako si jan halife islameskoro predsjedatelji, soman interesinelama, džava meko kadija, te tuži nafto, gelo tuži njale, o kadija da, jek ashabi sim, nadavama goti kova ashabi, akar ja Hazreti Ömer'en, jako si predsjedatelji halife, akan ovda ko sudoci. Ака те отужители да, омануш со леске керелапе јек проблеми ко шеробаш од хам. Али себе писо Hazreti Ömer си пуро ангелеске столица, а омануш бешела теле. Ковја Hazreti Ömer ко судо, Hazreti Ömer еске вакерела, буйрун беш, ей Emirul Mu'minin, ей халифе, буйрун беш, јохоленга, член вакерга пе бастоне акаја столица. Кој акава неправедно кадија акате? Ту панда ко почеток
сикавѓан благонаклонетост према оптужимо. А кате отужители бешела телеки пув, а оптужимо ки столица. Ту ко почеток кергјанијек неправда. Намангавате шунавти одлука. Одма анен вавер. Те судинел праведно. И оманушке да шунгја кала лафја, ковдило лескоро логи, гело, извини ја, па омереске вакер шун, меака ја правдина тумен де диклюм. Мо хан халали нека овел, ни паре на родава, нека овел. Ака лети неске, ко хизмети. Соске ака вадини си правдина, хема адалети. Аке о Курани соске алла. Акава Аллах е скоро шело. Соске итана. Ама амен начтина е, амен научина е о Курани, амен наследина е. Ака те си кусур ли е? Одолеске неправдина кокера и си амен. Ко те неправда кокер, епа и борина на кела е сасаја. Добро и бори джанела ли по шеријатско право на Исасу, джанела ли по шеријатско право на оджамутро, джанела ли о шеријатско право поро сарте постапинел педијаја сар перомњаја на джанела. Онда амен за поставињем ко амаро керо Куран азимушан, па и си амен не слога, и си амен расправе, и си амен чингар, и си амен проблеми ако кера. Таро кер одован одразинела пехем ко обштество. Решение сој, пегамберескери дефиниција, сој Курани си девле скоро шело, сој вавер, овси онури Аллах е скоро, со правила. Светлина, када си им ки темнина, хем о Курани си јек леко, јек шифа е душаке. Насвало калби, насвало вило, румимо карактер, джунгало табијати, Курани си илјачи леске. Таро джунгало кошукар те претвори неле мануше, салде Куранеске рисилајси. Палем Хазрети Омер кандина, кадикен лесине понекад бут ровела Хазрети Омер, пучена лесине соске ровеа бе Омер. Пенела преттекував ко ислам, прво собија салили мангесине джувли, а сием сине ко вакти джехалете скоро бизо ислам, а дети сине, те сине прво и джувли биами, одова сине лаже дадеске, мора сине те парунавла дживди, мечија, меда лелюмла е дијатар, сар делала сине чучи, легаргюмла ки пустина, правгюм лично мева стенцар е група, чивгюмла теле, ки пув, хем парунгюмла дживди, никак на бистрава долингја добором силно монај, джикоте најкливи лакери душа, намуклямо пармако, одолеске ровава, само ке даало о Курани, правѓаме јаќа, хем амен улем. Хазрети Мухаммедескере аскеира ем променингем амен. Иначе, джитегани амен, парунаја сине билям амаре собствена, чиен дживде телали пу. Ислам дикен сар променинела еманушен. Сујодова? Кракамс. На батери. Чеше? Сарна не. На перо. И чи навдило ти какана? Те продолжине? Те продолжине? Па сарна те продолжина, лачаво таро джемати си неко тикток. Мукен палем. Те аджикера хари джемати муслими. Ајде. Чого сум?
техничко проблеми и клило джемати муслимин. Од телефони баш од TikTok откажен ги, кана карика со јути. Куги Продолжи. Продолжи ги? Супер. Онда мукен. Мадикен, мачепкинен, мапипинен, мукен нека тавдело дерси. Настави наја, од джемати, кашмен пески. Neyse, Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem sine puçlo Еќе асхабештар кова ибадети би препоручинеа манге со канел манге бут сева. Машкарса о ибадетија кова ибадетите биринав, ек мануш пучлај пейгамбере. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vakirge evdaul ibadeti kıraatul Kur'an. Najlačo, najšužo ibadeti. Tano te okujne Kur'an. Значи си имаме различна ибадетја. Машкарленде, најлачо ибадети, пегамберескере лафенцар, олескери препорака, овсар нас очинеламен, сотекера течитина Кур'ана зимуша. Кана те пучлен тумен не себеп ерат амен, кераја баша каја темалафи. Суски сием ко Рамазан. Амен и си амен ке да кувела Рамазан и неко вортеме, ама совако Рамазан исто тема валјаните ке роколафи. Пример, фазилети Рамазан е скоро морате ке релафи. О постиков масек Рамазани морате ке релафи. О аети баш од тефсирие посте скоро те джанен не себе пости не лапе. Морате ке релафи. Хем и тема те читинел пе о Куране. Соске, комасе Рамазанеске, Аллах Теala објавин га о Куране. Шехри Рамазан, еллези унзиле фихил Куран, вакерела. Амен комасе Рамазани хуляргем тумен га о Куране. Онда, Куран те хулило комасек Рамазани, о масек Рамазани си, Куране скоро масек. Ето ко Кур'ане скоро масе Кур'ани те на окуинган джалали, ко Кур'ане скоро масе Кур'анеске тема те направган сока ке релафи. Те на насочингем тумен, те на мотивирингем тумен, те правено Кур'ани. Која чип пенджареа? Англиски читино Кур'ани. Дик амен насиемтар одола со вакераја читине на арапски. Насиемтар одола со вакерена читинен хатами Кур'анески, али морате овел арапските, на не арапски, на не тумен се вапир. Чисто ховајва. Чисто манипулација. И цил е Кур'анески рисои те халјова, е девлескери порака, или те на халјова е девлескери порака. Секако, вакерела о Кур'ани, бичал гем туменге, јасно китапи, те хавен, онда премало акава. Амено Кур'ани валјани те окуинале таричип со најлокесте шај хавајала. Гаджиканите окуинган те джанеа гаджикани чипле. Босански те джанеа босански читин. Ама о Кур'ани читин, по иек страна, по дуи стране читине. Омасек си Кур'ан е скоро. Allah Teala sarva kergako Kur'an-ı Azimuşşan Ey Muhammed biçalgem tuke lil Kur'an Azimuşşan Kitabun enzelnahu ileyke amen kitapi hulargem tuke li tuhricen nase minel-zulumati ilen-nur. Te ikale e narodotaro karanlıko te piravelen te legarelen kisvetlina. Akate dikaja je Kur'aneskeri da uloga. Сој Куранескери улога ко животот е муслиманески.
Те читинале ко пиндудуј, ко ефтато, ко саранда, сој. Жалост. Ти алов ти калеламен таро каранлыкот те легареламен ки светлина. Кова каранлык? Акава аври, акана? На, акате и метафора. Иси каранлыко ко фикири. Мануш, соске керела билачива. Соске керела лошнива. Соске нека споврединела. Соске иси чора. Соске иси криминал. Соске нека некој му дарела. Сака васи со килес кери годи, анолес скоро фикири иси каранлыко. Темница. Фалинела леске мерхамети. Фалинела леске джандипе. Фалинела леске љубов. Фалинела ленге фамилија. Фалинела ленге мотивација баш со животот. Кур'ани од ова деламе. Па о Кур'ани ало ти калеламен таро каранлыко. А кале фикире скоро? Килесте те тарел онури и светлина. Ем котан те ове лошно сокове, шукар. Шукар инсани корисно мануш. О пегамбери сар вакелга, мангенали те вакерав ту менге кој си англодевел најпаше. Аллах еске. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. So vakilga. Najpaše angolko Allah Jelle Šanuhu. Koji tane? Musa koji tane? Me bister yum koji tane? Sarve pa gerekli. Одолеске пази на сочевки, на дојте дромо по мене на ватме. Мукен техника си техника, те руминдил, но нека руминдил. Ама агар дикена наша керена ме мисле, чинавена модерси. Панда играм најте му како мен кодерсите престоине. Кабишав колкорики камера, кобор дела, кобор на дела илјалла. Нейсе, амен те ирана амена кана ко Hadis-i şerif ya hem o tutar naneten naşava amaro fikiri inşallah. Koliko sati samo vakiren mange? 10 tek baš. Dobro, ciko deşudu isyamin ek baş saati. Teşay koakava ek baş saati. Peygamber eskere hadis-i şerif ya te okuyuna başo fazileti te okuyun. Kur'an azimuşan. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem sovakirala prvo hadis šerif se otumende. Tumen sarka spodelinale. Vakirala o Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem zabellajilale imam darimi kerkote čitinela pe Kur'ani bayrarela pe o bereketi. Dikakana nekoj težalinela pe bereketi nanele a katar amen sodikaya ker kote nane bereketi Resulullah aleyhissalatu vesselam nasočine lamen, sovetine lamen, te čitina Kur'ani. Ker kote čitine lape Kur'ani, bayrare lape o bereketi. Aka te kaza açova hem halite tumačina bereketi soy. Diken cemaati müslümin bereketi tano Allahe skoro yek rahmeti upral yek şey. Belkim lea olove odova i rıska. Rısk. Doborom odredinge Allah Teala do rıski. Ali upral odova rıski temukla bereketi šaj te čalol sao. Te čalon sao kerutne. Odevel te vazdinge odole lovendar o bereketi olove sar ale agar kajan nikoj nanete osetinel hem nanete čalol odole lovendar. Ehja kavasi yektik no primer baš o bereketi. Kaste falinela bereketi Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem vakirga
те окуинен Кур'ан азимушан, кер ко те окуинелапе Кур'ани, байрарелапе оберекети. Дуито совела авена мелеикја. Демеко мелеикја кавен, сем сога керенодате мелеикја, секако дека ола заштитине на амарокер. Трито совела дуира ренапе обенга е керестар. Значи трин хаирија и сиамен те окуингем Кур'ани кокер. Берекети овела кокер. Дуито мелеикја авена кокер. Трито обенга джана пескета рокер. Јака на тоа авеа вакере аманге керге манге магие. Шукар кергетуке. Меака на те вакеравтуке. Ту Кур'ани кото керчитинер, кокер коте иси Кур'ани сар шај те кувел магијаве. Ама е пейгамбере да старија. Дика кана кова пример каске вакера. Абе мукто да пример. Одевело до те намерно дозволингја те шај амен те веруина ки магија кај си ема старела. Иначе никад амен наете веруина си нека и шај магија те перавеле мануше добором теле. Те слабом керелде, те насва керелде, те чивеле ки депресија, те руминеле скери психофизичко структура, те руминеле скоро састив. Одевел денгја, одоте урнеко, само коборамен те джана, ака ја ситуација. Исто саро пегамбери ке да кергја и хиджра. Овшај си не те уирал исто сар комираче ке да гел. Соске тариме каки Медина пешки гело, те муките одевело да те намерно мукляле. Ко зор заман пегамбери да си не мукло, пешки те пирал. Соске, то веламен ге урнеко, на те наслони намен само ко муджизем кераметија. Него те уложи на трудо, те веламен ге пегамбери урнеко, ко зор заман амен ка инсистири на, ка уложи на трудо, кажа, уложи на самендер, само те дореса ко селамети. Кјагер, акава хадис шериф акана, те овел мотивација, сао доле муслиманенге со жали ненапе, таро магие, таро сихири, таро джинја, таро бенга, аке туменге јек решение пейгамбере стар алейхиссалату весселам, керко те читинелапе Кур'ани, байрарелапе оберекети, авена мелеикја, дуираренапе о бенга. Кој вакерга Хазрети Мухамед алейхиссалату весселам. После холянена филан мануш суйкалела джинја кергаманге акава долингаман агар керга акава фагле акале скоро кер одоаса амен кори пружина еленге одола можностија. Те манипулирине на мен сарем телена маре паре хем те керена менге асавке резиллукја со канашти амаре муеја титломан годжијани. Сај со пропуштингем амено Кур'ана зимуша. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem to peygamberi sovakelja çitin kotoker Kur'ani. Hem bereketi kavel, hem o meleike karaken ka zaštitinen toker, hem ka duyrar, hem be teke restar o şeytanja. Bilam isijek predanje, ajetul kursi koji kao kujne. Koker, saranda dive odovaker bezbedno i şeytan endar, cin endar, magi endar, sihir estar, nazar endar. Amar ibn Şuayb radijallahu anh vakirga kada manuška čitinel Kur'ani šovšel mile melaika kedena petrujal leste. Kur'ani keda kao kujne šovšel mile melaika kedena petrujal leste saodola melaika kerena dova odole manušeska. Sorodena leske svako hairi odelte delle ki dunjajem ko ahire. Astar taro oprost leskere grevongoro ji leskoro bereketi, astar tar leskoro kısmeti, ji leskoro selameti ko sudno diyor. Melaike, šovšel mile melaike, sokar oden Allah. Kasken lično tuke. Melekon geri dovan na iranela pečuči Allah. Tuđaja ko manuš ovte kerel tuke. Dova. Pa ovda günahkar ileskeri dova sekat ko develli prifatim. Te šajsine peske ka kerel te ovelde bereket. Ana te paretele. Gelme.
Ама джава кера мареджианеске, нахалювая. А катарте дике кобор, сием уназад нападал Кур'анеа, Исламеа. Ем кобори сиамен потреба те сподели на одерчија, те улава одерчија. Уламен бисмилава кере на канал. Од джемати тумен мапепине. Од джемати нека уламен. Јавер хадис шериф со тева керавто мен гекана. И сова керала забележи мојко имам Бейхаки акава хадис шериф. О пегамбери саллаллаху алейхи ва саллем керала овиле астарена паси, рѓа. Исто саро састрн, нали, о састрн астарела паси, рѓа. Ама овило чистинелапе читиндор Кур'ани. Имам Бейхаки забележи акава хадис шериф. Onda amenaka na Ramazan šerif, ke da čitinaja o Kur'ani ajeti po ajeti, od ova blagotvorno deluinela ko manuše skoro vilo čistinela od otar o pasi i rgja. Sostaro doja rgja ko kalbi kljola, günahender. O pasi ko sastran sostara vela, panjesta. O pasi ko kalbi günahester. Читим Кур'ани, катове то калбива керело пегамбери саллаллаху алейхи ва саллем. Киквавер прилика пе асхабенге вакерга, мукен тумаре ја кенге да јек котор ибадетестар. Јола вакерге, ја кен горо ибадети сој ја Расулаллах, кетка читине о Кур'ани, те дике килесте. Че манушајте пешела јарте окуинел Кур'ани ки годи хивс, ама те правгјано о Кур'ани ки лесте те читине о мусафи, ја кен горо ибадети да си. Ја кен гери зина и сеге, ке да дике ако харам и си, али ја кен горо ибадети да и си, ја кен горо ибадети сои, корва вера да ривајетја и си, ки ќабате дике си ибадети. Ја кен горо ибадети, дисаве пенена, кото учители да те дике која ќа си ибадети, со скеле старлеа фейси. Сарина од ласоп телерена поширам на дикена ко по муршиди на лена фейси. Ола перда машкар по муршиди по учители си. Одолеске те дике, кото учители ко мој, гейнела пе ја кен горо ибадети. И си, дисави енергија и си. Со панда и наука од ова на правѓале. Ако правилне. Наука ја сар доресела пенеске. Веќе. Вакерла агер пренесинела Петаро Муаз ибн Джеббел ка ибни Аббас радијаллаху анху вакерга шунгјум пейгамбере кеда читинела пе Кур'ани, о шејтани топинела пе сар олово со топинела пе кијак. Иек метали олово, ови паробут, ама кеда качивеле кијак ов топинела пе хем авела ки течно агрегатно состојба. Бенгда топинела пе кеда ту окуинеа Кур'ан азимушан. Понекад, нали аменде шунгана одола романе лафија кошена е бенге. Те бенге кошена. Соске, мангеналистар гаразите икане. Котан одова, кул е'удhu би раббил фелак, кул е'удhu би раббил нас окуин, побари увреда, побаро гарази канаштите дева вере букеја се макалистар. Одолеске читинен Кур'ани вакерга, о Кур'ани топинела бенге саро олово со топинела пе кијак.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vakerela ger isto İmam Tirmizi zabelejine kao hadis şerif penela sikloven teçtinen okuran sikaventumen teçtinen okuran leno diyan navikada na samo sikloven ager teçtinen o harfja uzalodova isili značaj em sikaventumen sar navikate oltumenge teçtinen okuran azimuşan soske baš o svako jek harf bukva Kur'an estar soka čitinen i si tu men deždrom nagrada. Ecir, deždrom. Yek bukva na yek sevap. Te yek bukva anıla yek sevapi deždromanı nagradinel Allah Teala. Hem yek bukva dež sevap yani. Mate ovaka na matematičara, nego samo me primjer dao. Prava je označaj hadisi šerifen gore. Čitinen o Kur'ani, Allah Teala baš i svako je bukvatar o Kur'ani ke da o kujnena, kadel tu men deždrom nagrada. Hem, kod dujto hadisi šerif, ki slično tema, vakerga, elif lam mim, ali si bekare sure, pošminela akalja elif lam mim, na vakerava kaj elif lam mim si jek harfi, jek bukva. Nego elif si jek bukva, lam si dujto bukva, mim si trito bukva. Elif lam mim vakerganli trianda se vapi od primjer te dengja po jek se vapi te vazdingemlen po deš trianda kerena elif lam mim samo te vakere. I tu akana avdivije meso te kerav zatešaj te približi nama kod tebe. Avdivije so te kerav te oprostinel mange od tebe. Avdivije so te kerav te nakaveno se vapja me günahja. Se te mulum avdivije te ovelma poviše se vapja. So te kerav te zaradi navo dženneti. Budlo keste. Svako bukva Kur'an estar si ek sava. Aj sadaka ke pare valjanit. İftarın yakana pare valjanit. Ama Kur'an-ı Kerim eske pare ne valjanit. Le pravčitin. Hem bereketi koker, hem melaike ave nazar dinan toker. Hem da o benga cana peskete kerestar. Anda soman gel. O Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem vakerga čitinin Kur'ani se odevel na nete kazninel ovilo sokileste isi Kur'ani. Vilo sokileste kedingjape Kur'ani na nete ovel kaznimo. Odoleske amen te čitina emsa odova te plasirina akate akavasi magazini Kur'ane skoro. Tak. O kalbi magazini Kur'ane skoro, odote te plasiringem, te kedingem o Kur'ani, odova vilona kazni, ne lapean oko Allah Teala. A kijek vaver prilika, mislim na poteli si kasavko hadisi, eketano. Vilo koleste na ne ništo Kur'ane star, ovsi sar napuštimo ker. Harabati ker. Sa odola pajažine, sa pagerde džamija, Ikrilo patozi, melaleo duvajra, pageo udara, pelo krovi. Pauća svugda, bubačke svugdja, mačke kuvena, džukela kuvena. Jek vilo so nanele Kur'anja, savko vilo si anglodevel. Ali vilo so kedingja o Kur'ani, a zapi kazna Allah estar nanete dikel vakerga koji, amaromango Resuli zişan aleyhi salatu vesselam odoleske, teçtina akavamasek inşallah Kur'an akaleske vakere tilavetul Kur'an hem geynelape ibadeti ku İslam. Bilam amen kere sekogaš familiarno kelaja je igra. Teovel motivacija e čavengeda. Laja o Kur'ani hem dajakana, tu prav. Kaj ka prave, hem kova ajeti kadike odova čiti. Kada kadike je ka ajeti tu čiti ne,
Hemodova ayeti o devil tuke vaker gel. Ki suština ko momenti je devljala fikere. Suisi o devil svako je keske amendar po nešto te vakerel. Agar vikinela pe igra. Soka vakerel tuke o devil. Ajde ti dika soka vakerel mange o devil. Il lea te prave. Tan mange akava vakerel. Ajde tu kjaka. Tu prave, mange akava kerga. Ajde tu akana, mange akava vakerga. Agar kakera, tu itindro, hande o Kur'an azimuşan. Dobro. Očave ki igra motivirine nape te praveno Kur'ani. Ki igra siklovena kai čitindor o Kur'ani komunicirine e devlea. Čitindor o Kur'ani nas očinea tuko život. Čitindor o Kur'ani lea godi. Ka startaro sovetniko, a nafkerdo Allah. Celle Şam'a. Ako te praktikuj nali. Особено ама речавим. Екер. Дек сова керела Ебу Дауд забележи ја као хадис шериф, кој читинела Кур'ани, хем постапинела према од ова сова керга о Кур'ани. Ко судно диве, лескере родителенге ко широка чивел пе е круна. Дека. Ту читинеа Кур'ани, ама те родителенге хајри джала. И пучена пе акано джемати со те керав ме дијаке ме дадес. Па вики не ходжате окојнелен деле шелпин да еврите. Сарбе со те керете дијаке те дадеске, мора ходжате вики не. Лебе одола паре легарлен кој каллахе скоро кертонери. Те керен нешто хајри. Легар ки медреса ученикете сиклон. Те чороленге јетименге нека хан. А ту читин Кур'ани, мануш со читинела Кур'ани, тај са, ко судно диве, ленгере родителја, крунака пиравен кошеро, вакирала ленгери крунака светинел повише него кам. Билам ваверака, со пиравен акала. Амен акана садика, амен, субханалла, неузубилля. Орома, бе пиргюм, која совке тана, особено ки Европа, нон-стоп беше на кој YouTube, ти ке најмано шенгере бијава. Ја, мен исто ја, дикланни бе коборсине, саадла петоле келеди бе, па кола шалваре кинге, па со... Циркузлук ја. Хајрина не, маля јани акава и сако чучо, најто ница во хајри ко судно диве, нашавеа това килија Кур'ани чити. Sada men vakira eğitiklenli ve kobi apsokeri, onlar da kavakere. Detikliklerle soysilen, savikruna isilen. Sosta moçavo se okuyinge Kur'ani. Znači o amen te okuyinge Kur'ani, amare roditelenge hayri abi. Hem pošužo hayri amendar karesela roditelenge nego hođa te vikine. O hođađike da čitinela, razmislinela, koborlove kade. Емо доле чити бастар се вапи мулеске начала веруј. Со скјовало за интерес, Андре. Крај. Ja. Сине јек ходжа, Суфија Евлијауллах, е ученик конге вакерга, и сима дуј џуббе, јек неви, јек пурани, кој ка успеинел те кълдинел, Дуј рекјати намази, ама те наша шардинел ле скоро фикири, те напирел ле скоро фикири ко дуњалуко. Него те овеле хушу концентрација ко намази, мека давле џубба. Џубба, вакерга. И кој какал дина, јек вакерга, мека калдинав концентриримо. Ајде, јов, Аллаху екберем, теринела бе мислете, беше. Subhaneke Allahumma ve bihamdike ve tebarek kesmuke ve teala cedduke ve la ilahe gayruke. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah, elhamdülillahi rabbil alemin, errahmanirrahim. Yek rekati uspenga dan. Duyto rekati, elhamdülillahi rabbil alemin. Allahu ekber. Semiyallahu limen hamide vakerga. Denga peneske gori.
која џубба кадел мака на не вели. Вишек по крајот аро намазици. Евли Аллах вакерга чинавто намази. На дореслява кергато намази ко девососке ти то фикири нашля. Gerda akala imam ya soka karalen komeli ya soka kuine na me lengore da fikiri koja jubba kadra po hareli pare po visheli pare i lendar na ništo te dia ke najde lenda dukala le te dia turove o veselineva O Islam terinela, ameno čač patak. Onda so ti kera? Tu men kao kujne. Sarbe o džame da kujne. Sarbe na francuski na džaneri te čitine. Nareki Francijasi. Pa li o francusko Kur'an čitine. Ti si anki Germanija germansko čitine. Ki Amerika amerikansko. Te si anki Kina. Onda naše nasarke čitine. Cara che ho da te da sigurno je kinesko Kur'an. A yer li mi? Eke yer kao Kur'an te okujna. Ko vakela koji čtinela Kur'ani, hem lea postapinela, ko sudno dive leskere roditelenge košero kačivel pe jekruna, lakoro svetlost kanakavel, kame skoro sjaj, и о пегамбери вакерала јас кабење. Ака на тек ту мен размислинен, па е мануше кобор награда ковеле со окујнел. Значи, награда ко родителја си одеја круна, одова хајри, одова локипа, а одова со окујнела о Кур'ани сави награда ковеле на вакергја. Соске, белким манушикане лафијата не чоролете опишинени награда. Kur'an azimuşan tano ilaçi vakirlo Peygamberi aleyhisselam neli pa ayeti da kateisi ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifaun ve rahmetun lil mu'minin o ayeti kerime akate objavingem tuke o Kur'ani objavingem taro Kur'ani odova soi leko hem rahmeti everne konge. Znači, Kur'ani Kerim si leko leste i si šifa. Sostar taro nasvali pa. Belki mi go kao kilo psihološko nasvali pa. Depresija, muka, suske manushe ke akate vakerga, loik manushko peygamberi aleyhisselam vakerga. Ja Resulullah nešto akate stegimosi osetinava, yek tegova, yek paripa kimande. Najmange šukar. Resulullah vakerga çitin Kur'an'ı kanakel. Suske o Kur'an'ı si leko, šifa. Ama je manushe sinele, kole skoro mentalno struktura je problem. Ponekad kuvaja kvasavke depresivna momentja. Ко живото. И сија савке моментија. Кураните читира. Ама Курани си леко ембашо физичка насвали пада. Те джане, пример, ко тефсир суратул Фатиха, бешела кај дисаве асхаб јасине одоте присутна кеда јеке тагаре дандаргјале сап, па јеко лендар окуингја суратул Фатиха, pa sa slergja odole krale, емо дотар леле отприлика негде саранда бакре, ко договор е тагареја, кола пелеко ихтилафи ко двумење дали халали си со лелем акала бакре, со са слергеме крале, оку индорлеске Кур'ан азимуша, те ракал шифа. Gele ko peygamberi puçle o peygamberi vakerga halalsi yek buto mangeda den akava nakela sahih hadistano ko tefsir suretul Fatiha ko sao tefsir ja bešela ali odla kratko skraćeno izdanje odla na nekoj hemingja pe parmakja ko asafke tefsir ja has tefsiri le kobor baro i doborom
Скрачено, мукту. Скрачено си, исто, тикно насихати. Мукту ко тикно насихати. Сој си одите. Ковар малверзација ке ренапе. Мате ке рака на таро дерси критика. У Кур'ан тано шефаатчија ко судно диве. Пегамбери саллаллаху алейхи селема керга ко судно диве опости хемо Кур'ани ка керен шефаати е манушески. Сој шефаати ка посредуинен, посредник ја ка керен ја Рабби. Месиум сведоко. А кава мануш читинга. Одолеске матхар лекијак. Опростин леске. Моро хатари чивле ко дженнет. А кава си шефаати. Пейгамбери да шајте кереле, шехиди да шајте кереле, евлија да шајте кереле, амал амалеске шајте кереле. Муршиди учениконге шајте кереле. Ама изини Аллах естар, нали? Ко судно диве, опости хемо Кур'ани ка керен шефати е манушеске, опости кава керел, а кава мануш, ја Рабби, ни халя, ни пиля ко ти робаро анав. Пе нефсеске на уидинја, него против по нефси гело ковак ти просте скоро. Па опростен неске. Одолеске дема изините керавлеске шефаат. А у Кур'ани кава керел, ја Рабби, мешиум сведоко акава мануш раќа коро читинела масине. Хем насовела сине. Одолеске деман манда изините овавлеске шефаатчија акана. Значи, емо пости со постина, емо Курани со колкуина, анго девелка спасинена. Амен со аджи кера, ко таго те кетка чивенаме. Талкамите окуинеламе ги оходжа, те кулинеламе реджиназа, абе, со аджи кера манушендер. Абе, те чаве бистерге. Ту муляно да распрейнена бе. Кој со телел тарочер? Фанда оходжава керга на валяните керол пел дивесако ислам, леле. Супер, на харджинејате паре. Оја оđа, точно, ме да согласинаваме, видате си, оја, а кате согласинејат? А на согласинејато баш обијав, трт, а кате со? Ајде ваке река на баш обијав, да оја ме оđа согласина, ме мнутеско одма согласинјанто. Ха? Циркузи, мануше, субханаллах. Екли суннеци, акао. Акао си зорано муслимани. Ке давела мемлюти, но бидаци, билам певастанах ваздена кидова. Но пегамбери на кергја. Ако бијава, добро, ака на оđалајра, ке не набијава, така да, шајте ке набијава. Циркус варда. Курани, кај палем гелим ке ти со иман цар бе. Бе, мота бијати бе, мота бијати. Шефати, нейс. Коваро сати ово, 59. Читинаја цигате панда харијем го. Иначе те подсетинаве публика, тај сака овел дерси, ама натар мо профили, одерси ка овел таро Рома Прес. Ењате кваш, ко Рома Прес, ка овел, делким каму камаро телефоните, ва кера джемат куве на каре. И после качинава. Каму ка и публикате джалко Рома Прес. Пренесинела пе кај Усајд ибн Худайр, ва кергја кај ек рат читингја Курани, окуиндори сура бекаре. Али ке да почмингјате читинел, ограс сине панло, нали си ледорик, панло джилесте, ама еке дроместар вознемирингја пе ограс почмингја кругјате керел те пират. Овда таридар чинавгја читива Курани, соске дарандило, соске синеле тикно чаво, ограсте на холянел, па те кувелки колепка ја да те газинеле чаве и чинавгја очитива Курани, диклас мерингја пе ограс, палем наставингја Курани, а ограс палем почмингја те пирел,
дарандило jego ваке ача кај боти најко хајли ка керел нешто е чавеске те си давме е чаве најшукар одотар телел е чаве кианга ликва керела ваз дингја пошеро упре ки хаваја емдик се опишине лакала ки хаваја сине нешто сар облако ки лесте сине бут кандила иране напе кандила ама ке да диклален ола оп ваздингепе упрем на шавлиле. Саба намазеске гело ко пейгамбери саллаллаху алейхи селем ки джамиен вакерга я Расулullah мангя кая рата кава десингапе ме кандила диклум коневес я асан дило пейгамбери вакерга одола сине о мелаикја соалете шунентут сар окуинеа Курани а сигурно то окуинјано суре бекаре. Соске највише хулена каја сура ваке. А те продужине сине джико сабахи, саба намази да каовел, ова вера да кадикенеци. Егер, иек дромо пегамбери алейхиссалам вакерга диклен ли ирате окер таро Сабит ибн Кайс, радиаллаху ан. Лескоро кер светинела сине трујал сасар кандилија. Вакерга диклема мен од ова ја Расулулlah. Сигурно во којнѓа суре бекаре. Гелеола ко сабити, хем вакерга ей сабит. Туирати раќа коросо керган вакерга цело рат окуинава сине суретул бекаре. Егер, аменда таро суретул бекаре те окуина емо доте са карака е ромен гере навики. Соске цело суретул бекаре јахудиен ги керела дафи, кет кадикен јахудиен гере постапке буквално тета карши си е ромен гере особинец. Билами си ек стави мишлење кај Рома Авена, таро јахудие сар племе. Натари Индија демек. Ки одеја дискусија на куваја, али себе писо суретул бекаре преведи јумле ки романичип, диклюм ко суретул бекаре сар опишинелапе јахудиен горо карактер, ромен црта не буд паше буд. Али кет какера лафи Хазрети Мусаске дерси, одате кандина буд ситуација со и слична е ромен црта о јахудие тај амен. Нейсе джемати муслимин еке радда реслем джико крајо еке дерсе скоро, иншаллах тај са ко Рома преслика амен башо дерси мукаватумен Аллах еске кој манети вакерин дорфи еманилlah hem selam ingeratümen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.